Чӑваш Енре Раҫҫей халӑх артисчӗ Олег Газманов пулчӗ. Шупашкарсене хула кунӗпе саламларӗ вӑл. Маларах вара республика Пуҫлӑхӗпе тӗл пулчӗ. Правительство ҫуртӗнче вырнаҫнӑ курав лаптӑкӗнчен хуламӑр ал тупанӗ ҫинчи пекех курӑнать. Шӑпах ҫакӑнтан Шупашкарпа киленчӗ те халӑх артисчӗ Олег Газманов. Михаил Игнатьев юлашки ҫулсенче уйрӑмах халӑх спортпа туслашнине палӑртрӗ. Капмар пысӑк спорт объекчӗсем хута каяҫҫӗ, Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусем иртеҫҫӗ республикӑра. Олег Газманов республика Пуҫлӑхӗн сӑмахӗсемпе килӗшсе чӑннипех те спорт пуриншӗн те усӑллӑ пулнине асӑнчӗ. Нумаях пулмасть халӑх артисчӗ серфинг спорт тӗсӗпе туслашнӑ. Чӑваш Ене киличчен Шупашкар историне пӑхса тухрӑм тет артист. 20-мӗш ӗмӗрсенче кунта пӗтӗмпе те 5000 ҫын ҫеҫ пурӑннӑ, халӗ вара 500 000 халӑх пурӑнать. Ҫакӑ Шупашкар аталанӑвне пурӑнма пур услови те пуррине пӗлтерет, палӑртрӗ Олег Газманов. Хула ҫыннисене уявпа саламланӑ май артист тӑнӑҫ пурнӑҫ, малашне те ҫитӗнӳсем тума сунчӗ.